Ngasisu mahausagun nungaiba phunga wari ama puduna laksari. Wari asibu khut thabirakpana athauba mitei. Thaina mamangaida chapu khul kauba khul ama leirami. Khul aduda yamna sauba taibang mi amasu leirami. Magi masadu hainau pambi mu wangi. Chahidi kunmukta subada ngari nupadu. Magi sak hamna pukhamsi pukri muksauba kom ama tauraga thami. Aduga insang hamna tengkot ka thakna isingana nakalda kom asauba ni masu tauraga thambi. Mayamna magi mamingsi nganu haina sukaubi. Nganu nong mayuk amada yendang gol kauba yendang yamna hauba chingamagi matonda phamlaga matomta murum soli. Pelabani aigi punsisi chanaphamga mata leite. Chakna marol ma sariba ikaiba ma yawi itomta. Ado aigi kanaba madi leihe awa thabi hekpa min lama phangda pot lauthaba asigumbadadi ai hekta kaurai laikai khulgi mina. Nahansu akhoi sing makhada leiba pukri asabutudagi labuk lom nei sithanbadasu ai kaurai. Labuk ising yaudradana labuk lom nei sithalle. Ado nga leiramadi aingonda loina oizaron hairakpagi isit pibagi wani. Sauningwa mi khara yoramni laren amasu leirami. Hihi aina pharaga purakpa. Hehe. Nganudu makhonga khongai chalaga amuk saw isai amuk ngang amuk nok tawduna masa matomta wari sanaduna phamli. Makhonga do nomlaga magi nakanda ko masa masu leiri tawraga nganuna kholaga lektum hunbi sanabagi. Mamaidu khawangda kasu amuk olaga yingi lektum hunbada. Mana leiriba chingadugi nakalda awang wasingdol amasu lei. Chingdol aduda upami asauba masu hauri. Makhong aduda makoi somba masam sangba dupa maphamlaga lainingli. Laininglaga leiba nupa adu nganuna urami. Ai ada phamisidi minine. Chaklama zalo phamma leisibo. Sing huranma lakpada wamandana pothari oiramni. Huranma maliba masakse. Nganuna magi makhut anidu utong ahoba saraga mamit anidu thamlaga makhut ahobadudagi laining manupadu yengi. Laining mamine sidi mamangda hana muktasu ukidri. Nganuna laining manupadu yenglaga phamlingai laining manupaduna nganubu makhut khatuna kaurai. Mana kauribase aingonda oirasalo aina taba atopa kana masu leite sidadi. Laining manupaduna hai nipa nangmunine aina kauribase sida lao. Pakulga thadu cha leibo pakulga tharadi chingdagi inthaki gedamni khangu. Migi pakon chapta sidawre. Nganudu laining manupadugi manakta sangi. Laining manupaduna nupa nangna numit khudingi ching asigi matolda karaga yenglibasi masi karino. Wakhal khalba laklibani laining ba kariginu nangna adu hanglido. Hai nathaki halda nang ma sisinaganune mado aikhoigi satnabida thaksi khasi yaudaba kawi. Kari wakhal khanba laklibano aina tawba ngamgataba wakhal khalibani laining ba ahal. Phare wakhal khalaga leibasi matam mangmani thabak oina pangtho. Khalibase thabak leitabagini ahal. Nangi haksangi sisinafam aina pigani. Tawbatabu nang aina bakhol khara thaba tai. Aina haiba inba tai. Nupa nang yengbadasu natik nagul leina ui. Nangi khul lebaksi ningthau pandaba lebakni. Lebak asida ningthau pandribagi maram karigino nang khangbra. Nganudu laining baduna pakhol thani harakpaduga sauningbana loikri. Khangjadi ahal ado pakhol thabagi thabaktadi tawbirano. Aise mayamgi pakhol thabam nate. Nangbu
ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯅꯤ ꯑꯍꯜ? ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯎꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯊꯥꯡꯒ ꯌꯦꯞꯄꯒ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯍꯥ? ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯒ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ? ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ. ꯑꯣꯏꯕꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯈꯅꯥꯎꯒ ꯁꯤꯈꯩ ꯅꯪ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯕꯣ. ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯅꯪ ꯀꯟꯕ, ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯁꯥꯞ ꯃꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯞ ꯈꯨꯇꯧꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯁꯤꯐꯝ ꯅꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯊꯕꯛꯀꯗꯤ ꯇꯧꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯍꯜ. ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯍꯦ ꯅꯪ. ꯏꯍꯦ, ꯏꯄꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯍꯦꯍꯦ, ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ. ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯄꯥꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯄꯥꯠꯂꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯀꯧꯏ. ꯄꯥꯠꯂꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯛꯌꯩ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯅꯤ. ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯞꯄꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕꯗ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯞꯄꯗ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯞ ꯀꯣꯛꯆꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯄꯨ? ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯞ ꯀꯣꯛꯆꯔꯣ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯈꯗ꯭ꯔꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯗ꯭ꯔꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ? ꯅꯪ ꯆꯩꯁꯤꯅ ꯀꯜꯂꯛꯎꯔꯥ? ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯅ. ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯏꯄꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ, ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯅꯕ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯊꯤꯗꯥ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯣꯝꯃꯛꯀꯅꯤ. ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯨ. ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ. ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ. ꯃꯄꯨꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯖꯒꯅꯤ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ. ꯑꯗꯣ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯄꯨ? ꯏꯄꯨꯒꯤꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯣ? ꯁꯤꯐꯝ ꯅꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯌꯥꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯝꯅꯕ ꯇꯧꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯂꯩꯔꯦꯜꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯄꯨ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ? ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯃ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕꯣ? ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯡꯕ ꯍꯤꯖꯥꯎꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯍꯦꯛꯄ, ꯍꯩꯅꯧ ꯍꯦꯛꯄ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈꯤ ꯈꯔ ꯁꯤꯠꯄ ꯇꯧ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯦꯜꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯠꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯅꯪꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯅꯨ ꯌꯦꯟꯗꯪꯒꯣꯜ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯄꯥꯠꯂꯣꯏꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯅꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯤ ꯁꯥꯐꯝ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ
hidu semlaga leirami. Nganudu ahaldugi manakta kana sensilai. Mi leibdu ubada harauboi kariboi. Uwa kharasu man haidokpada teklaga lehawi. Nganuna ipu hoi ipu ising kita legadro ising kita thakjage. Ahal adu khangpre khangi. Is karino tawriba mataw aside imai pema mi reng sabara haino mu wang wasibo. Ipu hingchaba nabu ising ta kaira kadro mi ne mi nangdi yamna wangina nama napa kasu yang wanglamgani chawram ni bo wanglamoi dei pu ima gai pagado aisu masa khangauje mi na haina bada aise pokpada natai mai sa sadana polakpa male hai adudagi aise lebak ta phumjilaga thamlami adudagi lebak manungdagi aise kablakpani hai mi na soren ama leire soren mapina soren marum ko ena soren olena mayamna ne lebak to tawraga yengmada ai oiramani hai pu marumdagi onbanena aise mayamna nganu kawi soren marum haibdudi phati adugi nganu oina kaubirini natai sabu wam ta ngangdeda ibungo nangse onthokpa namana pa haibaduni poksu pokpiba aduga muksu pamdena nangthokpiramba ai gi raibak ni ipu taibang mi ase puksil pikpani bungo phajaba ahen bakhaktani pamlibase mama mapana pukningda pokhiba miyoi kaya poklaba matung yokningda yokiba miyoi kaya ngasidi malem masida laigum hingli lai oina latnari miyoi amagi matik magun haibase hek pokpaga khangba nate natai sade haidunabu turel khara thadaram khongmana khara hunduklam kanana khangni moi anina pamdrena hunduklamba ngangado laina pibo iramlabadi laigi matik me senba mi mo iraklabadi madu kamdawni makhong soiba makhut soiba makhong mukhut yaudaba miyoi phawba ngasimak laigum hingnariba singasini maru oiribase khong khut nate miyoi bagi tawba ngamba wakhalausin puthokpa ngamba doni nganuna ado aise asoiba mini aigi khwangsidi mina soibane haina loina haina yipu aigi kokta apom ama lei hai adugi wanglibani hai wangwasu sum hengalai kokase yesinbada sidawra poni pu mi yamana ka hena wangkhaklabadi mado amaibi natraga thijaloising tana haugadawbani aduga wa ama haige munna tawi bungo hoi pu pot khuding maki sizinagadaba matam loina lakani amata lemna mangloi laina piriba singse lemna mata pirakpa nate ko pot adubu kanadre khanduna langsekpa kaukthokpa miraiba tawganu kuibungo nang laina pirakpa mini nangi khuang sidi chumna soibagi wangma nate bo laina thawoina wanghanba malibo aidi ha nangi sawong sada sidi yengbada peli bungo nangsi thabak ama pangthoknabagidamak pakol thanabagidamak laina semlaga pokhanba mibu malini aidi hoi pu ado wa amta hangjawgi pu thijiloi hariba sibu kari noi pu thijiloi haibadi numit tha thawal misak singi maramda nainaba malem taibang pana sigi maramda nainaba asibuni ne mina puthokjingai mamangda aikoina puthoklamaba maming tholamba tha thawal misa kaya leiri haujiksu chana thaknaba natraga haksangi maramda thijiliba miyoi singa dubu thijiloi haina kobani aikhoigi londa ipu adudi ipu su thijiloi oigadoribro nate aidi hi saba mini adudi ipu se hi saroi koba tare kaishu kaide koba adudi ipu
ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡ ꯂꯣꯏ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯐꯤꯁꯨꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯄꯨ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯅꯄꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯄꯨ, ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ, ꯁꯩꯁꯛꯂꯣꯏ, ꯃꯤꯍꯥꯠꯂꯣꯏ, ꯐꯤꯁꯨꯔꯣꯏ, ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯂꯣꯏ, ꯆꯤꯡꯀꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯆꯤꯊ ꯅꯥꯟꯊꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯒꯦ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯗꯥꯡꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯅꯤ, ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯏꯄꯨ? ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯕꯣꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯀꯧ꯫ ꯏꯕꯣꯛ, ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯣꯛ, ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯊꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯤꯗꯥ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯈꯥꯕꯩꯁꯤꯅ ꯀꯟꯅꯤ ꯅꯣꯏ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯉꯥꯅꯨ ꯎꯕꯗ, ꯏꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯤꯔ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯥ? ꯅꯪꯂꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯕꯣꯛ, ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯤ, ꯈꯤꯇ ꯊꯛꯀꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯤꯇ ꯊꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯡꯗꯅꯦ ꯄꯥꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒꯅꯦ ꯁꯟ ꯁꯥꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯊꯛꯎ꯫ ꯉꯥꯒ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯕꯣꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯎꯀꯣ, ꯍꯦꯟꯇꯥꯛ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯅꯨꯒ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯉꯥꯅꯨꯅ꯫ ꯏꯕꯣꯛ, ꯄꯥꯠꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ, ꯐꯨꯝꯗꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯎꯏ ꯏꯕꯣꯛ꯫ ꯀꯣꯏꯔꯞ ꯀꯣꯏꯔꯞꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ ꯄꯥꯠꯁꯤꯕꯣ? ꯄꯥꯠꯂꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯀꯧꯏ꯫ ꯇꯨ, ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯉꯥꯁꯪ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯄꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯉꯥꯁꯪꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯣ ꯏꯕꯣꯛ, ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯈꯥꯁꯤꯈꯥꯡ ꯀꯧꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯏꯕꯣꯛꯀ ꯏꯄꯨꯒ ꯈꯛ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯆꯥ ꯅꯃꯧꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯏꯃꯧ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨꯗꯤ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯁꯦ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯇ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯣꯛ, ꯅꯆꯥꯒ ꯅꯃꯧꯒꯁꯨ ꯐꯨꯝꯗꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯁꯤꯗ ꯉꯥꯁꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯈꯖꯤꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯃꯧꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯥꯎꯗꯅ, ꯇꯨ, ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯉꯥꯁꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯨꯝꯗꯤꯗ ꯇꯨ, ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯁꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ꯫ ꯑꯣ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤꯁꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯛ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝ ꯊꯪꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ, ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨ, ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯐꯨꯝꯗꯤꯁꯤꯒ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯐꯨꯝꯗꯤꯁꯤꯒ ꯃꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯤꯔꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯄꯨꯒ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯣꯛ, ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯍꯦ, ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅꯅꯤꯅꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯊꯤꯗꯥ, ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯛ, ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯐꯨꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯣꯛ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯣꯛ, ꯄꯥꯠꯁꯤꯗ ꯍꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯨꯞꯈꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯈꯠꯀꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯅꯪ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ?
लाइनिंगबा नुपा अमना ताकलकपनि इबोक पाट असिगी मरमदा hi adugi maramda wari khanglabadi aingonda khara libiyu ibo adu ibungo pat asigi wari khangkraba mi tudi pat asida kumdaba suya yatraba kumdana hanki pataraba mi do kuina punsida bani sirada bani bok oida padaba wari gadi isilakanu ko bok wari khanglaga sidi aidi karigi oidaba wari ligadoriba haina karigumba patsigi maramda kanaguma matada oidaba wari lisiluraba ai sigadoribani aduga haina sidriba sidi phumdi mathaki ngasang semuda kumlaga hi holaga satlisi phagi tobuni bo hehe adoibo pada sida wak ei hizaw soguma lukrisi karigino लाइनिंग बहलदुनदी अखोइगी लेबाग अदुदा निंगथौ पालमी हाई मागे हक्तक्ता हियदो पाचिदा लुकिबनि हाई चुमरो नंग करी लमदगी नोइबुंगा नंगना नोइ लेबाकी निंगथौ हाइरिबदुबु हा लोंदी चप माने नंग ऐ अदुगा कमाइना नोइ खकी निंगथौ ओइगदोरिबनो नोइ खकी लेगदोरिबनो निंगथौदो अखोइगी लेबाग असिगिनी नोइ अखोइ अपुनबगी निंगथौनी लम हेनबा हाइना तनबा यादबा निंगथौनी माना पालोइ पात असिबु सिंगनरुबगिनी करी हाइना सिंगनरुबगिनी इबो मी यामनु सितबा निंगथौनी निंगथौ का हाइरोइदा मसक्तो नुसिदे मिनाइ हाइगे बो इबोनि निंगथौदुबु थेंनहौब्रो करीगी थेंनदनी हाइना पिक्चर पिकलिङैदा उहौवे नपुसु हियदो साबा याउखि हाइबनी पानुंगदा लुपलगा लैरिबा हियदुबुनी आइना हाइरिबसे नपु मनाक्ता चंगलुसी मादी वरी लोइना खंगमनी वरीदो नपुना लिबना हेना नुंगाइनी मखुत उ मसाउ तौदना वरी लिबा याम हाइबनी नुंसिबा मतंगदा मापीगा ताहनबा हाइबनी नपुसे गानुना कुम्हैगा सानरप्रो इपुसिबोइबो याम पामजबनी तंबगा सतलमली फोनिदा पिकइबा खुपिकतुगा माने हेंजिनमनबदगी तानथोरकिबनी इबो इपुगी मनाक यौदोरे हदु इबुंगो नंगना हंज्रिङैदा नासिक मतोदा आइगी पोलांग अमा पल्लगा लैरिबसे हमुक्ता लौथरमु अदुगा अखोइगी फुमदीसिगी ngasang mapada khudeng amaga khongham pulamaga lukibani aduga amukta thiraga ne lokhatlamu napu na thiradi napu se halakadaba mantre ibok khudenga khongham pulgadubu lukiba kayam kuirage aswagi mafam sidi aile phangoi yam lurungani phangni hai watol mukta luribani isa nupa pokpa numita takibani laukhatpa ngamda leiribani ibo ai leraga piramage adu thibada isu halakadaba manjre nangna leiramdaba ai khangde ko aina pamlipadi khudenga khongham pul tugani o fare leiramlage napu manak yaure anuba nangna hi thomlibado ngayakta lepu ayuktagini taningdre nangna hi si semlingai nasu nupido sibana halani hi semlibanena sukloi hekloide hekta semloi babu yabrani hanubi hi thoringai payaida lukrabadi kamdau baha ngayhak leiradi nasu nupido amuk lauraklani Laubala o haidana nganuna bo ipu ai roiraga labirage horen adoi bo ipu da hi madi ningthogi warido lihalo ipu aduna kari wari noi bungo
पादसिगी मरमदने ओ hi ma lukibatugi wari doiram batai lige aina nangse hek ubada kariguma thabak ama pangthok lunaba laina tharakpa mali khangkrabani ibok aduna nangi wari libada hinjinbado tawrunuko nang amuk lansani pat asigi wari sidi asengma summado ngakta lidaba yadabani hanubi wari libadi hinjindrasu khutsa-di kita yaugeko natradi isase ipa phazili nganuna ipu wari du libiro paloi pada sida lairen ama lei lairen asi mabuk mapau yamna tapi yamna phai mirol tai mirol ngangi paloi pada ase lairiba ngasing ase mana kalaga yoklaga thamlibani atopa lebaktagi kuptharakpa ngasing asibu mana tanthoklibani patloi pat ase lairiba iramdamgi ngasing asibu senabani haibadi aikhoigi oiba pothosing ase kanjaribani magisi miramgi ngasingdi chawido adugi mathakta moina kumtharaklaga patloi pat asigi ngasingse loina sathokadoribani adugi lairen-sina ngasingse senazaribani hanubina wamrak thachilai ibunga hausikti aikhoigi ngasi phawa lairedanane cheng hawaidagi hauraga usek oya phawba musilakledo miramgi pothoksingna loina mahut sinkredo nganuna chumibo seli iliba phirol phawba aikhoigi matamandre saksi phaw chahi sakragi matungdadi loina onkrani ai mitai amani haina kabui amani tangkulni adune dani haina saktakpada mira thajaroi hanubi duna mani bungo thaina aikhoina angang oiri kandadi yumnak na mang thanglaga mingsina mayaida lehanbani do janu leima maitai sina maningda kona haplaga haujikti mingna mamangda thamledo yumnaksina maningda muk thami mayaida mu thangalakani kadaidagi tamlakliba matawno koka ngauzaida mani ibo aikhoigi oibadi semdokloidabani miramdagi lakpasingsina aikhoigi leizaribasing ase sizinahanggadabani kaidownungda isagi nat phije jakja semdokloidabani bo hanubaduna aigi warise kona hangsit kuma lirora ha ibungo ibu wari makha libiro marudi wari dune tu oda wari kaukre kada yaukrabano khangre lairena nga senabudu yaukre bu aikhoigi ningthau ama leirami anam yam kanba napal kaba wazau ngangba migi matau tamba yamna pamba ma miramda koiraga miramdagi purakpa heira uwasing iramda masida hekta thajinba adusu aikhoigi hana leijariba haujariba uwa heira singase loina yanthatlaga puthoklaga thagadoribani loina muthatgadoribani hanubiduna phajadra nasikase tu yenguibungo khongnangkase hanubana nongma miramdagi asobu hizau ahum marimu paloi pada sida thaujilai aduga hi aduda pot khra yakbado ningthau konunglomdu honjinki asawa sawu upuni hanubadu makhut katami waridu lina lina mamit ka to langthoklaga nganuna makali biyoipu wari siam nungai nongmanini leiraga ningthauna hi saba miyoi khara kawi habado madugi pautai aisu piklingaidagi hi saba yaurai ipado hi saba mini ipana ai yauna ningthau konungda hi saba pubirami ningthaugi hi ama chayol ama sangna sarami aduga hi aduda miramdagi purakhiba upusing ado
hapchillaga paloi pat asigi mayai du hondoki. Nganuna upududa yauribadubu kari noibu. Upu aduda yauribadu miramgi nga ngaktani. Paloi pat asida thadanabani. Nga singdo mapung mari pharakpada yum muk chawi hai. Purakpada yaurappa miyoi sing haibani. Sono suba ningthongni haibadu chumdawrine adudi. Laining maduna haibado. Ningthodi pat asida nga samga leren ama lei haibadi khangdro. Karigi khangdani khanglabasu thawai ki tawribani. Kibiba zat nate. Minai masagi ningthawdo. Ahan mani mana paloi pat asida nga thadagadoribase. Adubu hi aduda tongliba miyoi sa singdudi karisu khangzaba nate do. Ningthawgi yathang khaktani makoini ingadoribase. Ningthaw adusu nga thadabagi kumhai adubu yengadobagi phamlaga leikre. Nganuna larendudi khangdro nga thadagadore haibado. Khanglibani ne nga thadaramdaiduda langrenga thindana jagoi isaiga yam tawkhibani. Aikhoisu lapna yengi. Tanjaduda lairelado phawgalaklaga ningthawbu kawduna hairai. Ngaikho ningthaw, nangna tawgadoriba thabak asi lepu. Atopa nga makhal amata paloi pat asida thadaba yaroi. Chada nauda sandokhanbasu yaroi. Pat asi aina ngakselibani. Nang khangliba natra. Nang anam yamna kanba ningthaw amani ai khangi. Nanggi apamba aningbado paloi pat asidadi tawba yaroi. Aina pat asida leireklibasi nanggumba chama sama pokringai matamdagini. Ai siba naiba leirel nate. Pat asina leiriba makai ai leigadoribani. Karigumba aina haribasibu thawai usitaba taraba maduda tholokpa afapata pumnamak nangna mayoknagadabani. Leirel na hariba nganglibasingdu ningthawdi manada hapana takai noklaga tari. Leirel dusu sauraga isingda lupkri. Leibak asigi miyamna ningthawda nga singdo thadadanaba haizarami. Adubu ningthawna yaba kawba leiramdi. Waklei hizaw aduda yauriba miramgi nga sing ado paloi pat aduda haitakinaba ningthawna yathang pirami. Hi aduda tongliba miyoi sani sahum aduna nga sing adubu kina paloi pat aduda haithaba horami. Mikup kharagi matung hi aduna patyay adudagi hondorakpaga chawkhraba hizaw ado leiren adugi mamai aduna jiri launa tasilaga irol nungda akanba irai amaga loinana jom launa singthakirami. Adudagi makha kamdorubaibu ningthawna thadagiba nga sing ado leirel asina loina hek hatorai. Paloi pat asi angakpa phibam amadani naikhairaklibasi mana. Chawkhrab pat ase mana naibada khanai sahibo. Thadakiba nga sing adusu isinga naiba maraktuda ngorok ngawna pat aduma pumthan makai tawkhalai. Amata lemna thade miramgi nga singdu. Tumni hekta hatpa ngami angakpa leirelni. Ningthawdo mamai mamit humanga napi kakhredo masado lepa pabo ngamdakai thak niklaga leikre. Oiriba phibam tanjaduda paloi pat asigi khawang nongpok nongchup maikai mari asidagi numit kumnganba taibang misumanba laisumanba miyoi mari khak tholai. Aduga ningthawgi manakta paisilai. Lai mari aduna khonjel amatada hairai. He haiba indaba napal kaba ningthaw takpasu lawdaba semdokpinab hotnarabasu indaba wangang sangang phajadaba nang mangai satpa nangi naral na thumsing aduna nangi thawai nangi ningthaw kuba madu kanba ngamri yengjau he minai masa nauphamna nasumangna pumlaga chinjakna miraiba kisaba haksangna aikhoina sembiba aduga naphijena miramgi sizinaba nang asidagi leibak asigi ningthaw oiba yararoi. Nangna ningthaw amuk hana oininglabadi pat asi lukriba miyoi sing ado hingkat halo
aduga hi adusu pat asida tawhangadabani adu ngamlaba kan ningthau amuk hana oiba yagani nang madu natrabadi nang amadi nangi makha tarakpasing ningthau oiba amata yaroi sibagi sarak pigani pukchel sengma miyoina ningthau oirabadi sibagi sarak asi handokani masini pat asigi wari sibungo pare dudi pu wari sukhanglabani na thabak haurage tanja duda hanubigi phumdi dudagi hanubigi masunupi edu lauba lau haiduna lauba haurakle hanubi duna ngai khoibungo asigi kaujeng makhol manbise asi amukta hana lauruko pat naitringai sida amukta hana panibo nganudu pat aduda zomzom kumthai pat aduda leiba phazarba ngasing phan chongkhatli nganudu masunupidugi manakta iroiraga satli isingdu nganuna lepada yamna lubadi oiramde makhong thengi phumdi yobaga masunupi adudi nganuda maya karaga yengduna lei nangdi kanano wangba aduro nang laurunaba nabokana pugana tharakpa mini ado nang mini ko atopa kari muk malurge nang na ise mi budi mi mali aduda kadoraba kaishu taude nang min kai gauge ibo kai pugana masuna adum kaubirabanina masu kauba kaidi nangnasu nangdi kai min kawi awangba nganu kawi masudu kana noi hoi ado aidi awangba kaurage pare lengwana phamlo chalasi hoi chalasi ado nang ai puba ngamgadrone khubi muk chawba nangna aingonda phagiga tawrano masuna nganu gi lengbanda haife netli nganu khanglum thai karino masu nang kari purake asu yam lumisibo kaisi pudena asagi lumjabani kaigino nangna asu yam lumisibo adura aise maibina haibada yam wangni agi kokta matum ama lei masigi matum siawbagi yam wangni hairi adugi lumini nganudu ising aduda masudu thanglaga lai nganu ni sinda lakna matom da noi aduga khali matam mana bulak labadi aigisu chana bimalai aigi khadaba nupi ma taibang mapuna adum pibi bizani asidagi aigi awa nungai wari lipam taina pam oina sapam leirani ko angakpa amana masudi man hek sokpa mi adugi khaliba wakhaladu khangba ngamba mi amo oirami nganu na khaliba wakhaladu masuna khanglabada masusu momon nokli matomta moi anina zomza tawduna hanuba hanubigi manakta yaurakli hanubina bungo kasigi thengi nangi thabakse hayeng tawro ahing simadi sida lekthoklaga pada sidagi nga pharaga hauna thonglaga sathoksi masuna bubo ai thongge masuna nganuda haifet noklaga awangba aina nga thongma saningbro chaningi hanubiduna khangnakibadi pung pharam kiroi anisi mityeng na yeng minok singsidi yaunaramidena tawribaside hanubi ngangkhreda nangse laima ainadi moi anigi mawongse lona yengli yengba nungai mankradana aduga nangsina hekta karanta silai mapuna hairakpani masuna pupu yengo kaisu kaidi ainasu buboka pupugada yengidudi he maboktuna tida ikai khangdabise henganu nang yumsidagi hankranu sida adum leiro mapuna chakto mapana thongsi puna phamlaga nganudi yum manungda phamba phausallaroi matomta mapana leibasu nungaite asumna ahing adu makhoi mari harauna nungaina leirami nongale nganusu paloi pat aduda kumthana thawrang tawkre
Masuna, oi, awangba, tabakto, mai pakhaluko, ai sida phamlaga yengdoini. Lindo, yam phabalini, aina masing khangdagai thengnakrabani. Hi dusu makhada lupaga leibani, kharabudi lubani. Nangi lepto, chama mukti luramni. Phare, ai thiba horage. Nganudu patyai tana iroiraga chatkre. Masadu sawbanina mana iroibada pat adu trok trok nomi. Pat adugi ngasing aduga ahing yarekliba miyoising in soliba miyoising kaya masing khangdana hi holiba miyoi kaya adu chap chap leptuna nganuda yengduna leinakre. Nganuna sidi hekta irupagi hi adu phangri phawba supa phagaloi. Nganuna ising irolna luplaga hi adu thiba horakpada lerel adunasu nganubu urami. Lerel adu hi adu yetlambadagi thadoklaga nganu romda makuk adu onsilaga tholai. Lerelna hais matik magul leina uida taibang mise. Nupa si yengbadasu puksil sengma mi mali. Adubu manak taibet changlaga magi wakhalon si khangdoke he. Lerel adu nganu gi manakta marang turang sangdrok sangna changlakpaduda nganu du khangprek khangi. Mamit manadu lauthoklaga ising manungda kana lawi. Nganu du ising matakta phawgalai aduga sor sangna holi. Siramnida kawine aidi hosiki lerel du oibatai. Aidi kari kari no khalure asuk yamna sawa lerel siba. Lerel aduna nganu gi makhongda khelaga musakhi. Nganu ising manungda makhongdu pring pring kawi hainadabagi yengbadasu nokningi matawadu. Adubu payai aduda leiriba miyoising adudi maya kara karaga nganuda yengnari. Mabukti phawzani sigi lerensi haise mana sathoke khalabadi asai loisinkrani ba. Handakti ising manungda law khongba yadre. Nganudu isingda muk lupkre. Nganuna hi adubu munna cheksina thiba horaklami. Leren aduna khangli nganu asi laining manupa aduna tharakpani haiba. Paloi pat adugi lai mari adunasu nganu aduna ising irol nungda hi adubu thiba hokraiba khanglami. Ngaihaki matungda chawkraba wakai hijawadu nganu aduna lukra pat adugi manungdagi thangalai. Nganuna wakai hijawadu imai thakta thangalakpada yengliba miyam adu angakpa haibadu oinakre. Hi adugi maramda wari khangdaba miyoisingdadi hi phawba honba kaunakre. Injingmi phawba insingba kaunakre. Lerel adusu phawgalai. Paloi pat adugi lai mari dusu thoglai. Lai mari aduna nganuda asumna hairai. Hai thongna phaba matik mayai leiba akan manupa masa. Lai sukidaba mi sukidaba asumba sungangba tawge khanbadasu ninghannadaba. Lai gi wasu taiba taibang mi gi wasu taba. Nangna amu lebak asigi ningthau oina panjaro he. Hi yasde yauriba thawa yaudraba haksang asisu hingalaklani. Makoina sunongonda kaipa thawjal pirakani. Pumnamak nangna ngamba oijaroko. Asum nairamlaga lai maridu mangkhirami. Hi adusu iyaida tauri. Hi aduda yauriba miyoising adusu amu hingalakli. Nganubu miyoising aduna sap leitaba ningthau amu oijaro haina yaipa thawjal pirami. Leren adusu nganugi manakta changlai. Lerelna matik mayai leiba puksil sengmu nupa. Nangna pat asigi koibada tariba khul amadi lebak asigi ningthau oiduna ngakluko. Aduga ina pat asibu senarage. Asumna hairamlaga lerel adu paloi pat adu tamna lupthakirami. Nganuna ihe wa amahangba kauhouredana lai mariduda. Aibu lai maridubu amu kaubada tholakkidrane tholaroida. Lerendudasu hanghoudrane ihe phare ipuga ipoka hangurage. Nganudu patagi kakhalakle. Ipu hoibo masu tabro masu.
Moy ahumdu wapal marak amadagi punna tholai. Noi ahumdi kaino wapal duda kari toriba? Hanubiduna Thida wapal makhong sida pham phasaba ma leiribase udrabro nangbo masida phamlaganine aikoina ngasaidagi nangi kumhai yenglibase kayadi nungaire nangnaka hi sawudo thangalakpado higi karak singjudagi isinga joro sinthabado kayadi phazare ubada nganuna hoibo adoipu ningthaudo kamaina sikige adu hangaujre laiduda ipu ningthaudo kamai sikige ipu khangaubro ningthaudu bura hairibase miyam sangdanane hatkibani lebak miyam dusu sawe heman kidana ningthaudo makhori metlaga miyam na hatkibani Hanubina aisu yahowe ainani masam phoikibado makhoi mari punna nokminai nganuna masu ai yinangol singduda amukta saludaba yadre nang leiramuko ai halaklaga ibani luhongduni ai ningthau nangna maharani oiduni hosipudi nang Rajkumari oirabani kaidobu sakkadoino thuna de halo konushiba nganudu laining manupadugi manakta amuk lai laining manupadu nganubu ngaiduna leirami nganuna mana thengnarakpa maipakpagi wari kaya laining manupadu da tamlami laining manupadu su noktuna nganugi wari sing adubu tarami asumna nganu adu masu mani hanuba hanubi makai ahumgi manakta amuk lakle nganu na halakpada hanuba duna nganugi asawayu mamasu saraga thambirami asumna nganu masu hanuba hanubi makai mari punna nushinana laiminarami numit kharanigi matungda nganudu laikai khulaibak aduda miyam singna masak khangnaba haurakle nganuna tawkiba thabak sing adu lebak sarasanna pautarami asum tawna nganuna lebak adu ningthau oina ngaksenduna palami masubu nganugi nupi oina maharani oina lawsilami asumna nganugi lebak adu nungayai phana pankhirami